Johan a lian 1 le 2-na pen a thu kizom ahih manin ah a nih a gawm khop kul hi. Tua ahih manin nung nipi a i sin tawmcik khat lem kik ni in ah, tua ciang a maban pai ni in ah. Khatna a kipat cilin bang ci a? Thu om hi ci. Nihna, tua thu in Pasian tawh om khawm hi ci. Tua ciang bang? Tua thu bang ci a? Pasian ahi hi ci. A ban simsuk lai ni. A ban sim lai ni. Nuntakna a nei khempeuh in nuntakna ngah. Tua thu tungtawn bang ngah ci? Nuntakna ngah. Nuntakna hong pia pen kua? Thu. No la Pasian bekbek. Nuntakna hong pia kua? Thu. Tua tak ciang a ban on leng, thu in ah bang hong pia lai a? Thu pen kua hi a? Khuavak. Thu in ah khuavak. Khuavak in ah koi a tan? Khuamial tan hi ci. Aw. Tua pen ngen kikkik leng tuni a zo lo kha ding i manin ah, a neu 14-na nong sim diam? Maikhuat tawh, maikhuat tawh. Naute hong tangzang zai bo. Tua thu mihing hong suakin kote lakah hong om a, itna nei-in citak mahmah ahih manin Pasian pianzia a neihna ka theichian uh hi. Tua thu mihing bang ci a? Hong suak. Mihing a suak kua? Jesu. Ha? Tua Jesu in kua pianzia nei? Pasian pianzia nei. Tun thu thei ta ung maw? Thu thei ta ung maw? Kipat cil a thu na om in ah thu pen kua tawh om khawm? Pasian tawh om khawm. Tua thu pen kua hi a? Pasian. Thu in ah bang nei? Nuntakna nei in ah khuavak hong tan. Koi ah hong tan? Khuamial ah hong tan. Tua thu pen bang hong suak hi a? Mihing hong suak. Mihing a suak kua? I mangngilh le bel zan mai Christmas bawl a mawkna suak dei ve. Kha Siangtho khawng mihing bang hong suaksak mawk leh. Mihing bang a suak kua? Jesu. Tua Jesu pen kua? Kua hihna nei? Pasian hihna nei cihna hi. Jesu pen Pasian sang a tawmcik khat neu zaw deuh a ci khawng pawlkhat om thei mah. Pasian hihna nei, Pasian hi a ci nungsang in ah amah Jesu zong Pasian hi ci theih ding gen nuam hi ing. Tua pen nung nipi a i lesson hi in ah. Tuni in ah i lesson pen a neu 19 panin ah a lian 2 a beina dong maw? A neu 19 pan a lian 2 a beina dong hi. Johan in ah, Johan in ah bang na ci hiam cih leh, Jesu pen bang hun a om ci a? Sorry, Tuiphumpa Johan in ka cihna hi. Vantungmi Gabriel a pai laitakin, hong kilat laitakin ah kua tung na kilang masa hi a? Tuiphumpa Johan i nu tung na kilat. A kilat zawh kha bang ah ciangin ah Mary tung na kilang ahi a? Kha 6. Tua leh leitung ngeina en leng kua uh zaw hi a? Johan uh zaw. Ahi hang Tuiphumpa Johan in ah Jesu pen bang hun a om khin ci a? Ha? Kei pian ma, kei om ma in ah Jesu om ci. Kua gen ahi a? Tuiphumpa Johan maw, Baptist Johan i gen hi. Tua ahih manin ah Tuiphumpa Johan le Jesu kua uh zaw? Tuiphumpa Johan sang kua uh zaw? Sorry, tuiphumpa Johan le Jesu uh zaw. Jesu pen bang hun a om hia? A kipat cil a om Jesu hi. Tua ahih manin ah Jesu pen Johan sang kha 6 khawng a nau zaw dan khawng a i tuattuat lai le pen, Jesu pen bang ding a hong suak hia? Mi banga hong suak na na hi pan hi. Tua ahih manin ah tua kipan Jesu pen tuiphumpa Johan sang uh zaw thamtham hi ci-in ah i lungkim kul hi. Kha le. Hih sungah bang mu hiam cih leh, mi limlang khawng kisam pian ve maw taw. Nidang ciang kinging ning ei. Nungzuite in ah tuiphumpa Johan a dot tak ciang, nang pen Khazih na hiam, Christ na hiam ci. Tuiphumpa Johan in, hi lo ing. Tua nang Elijah na hiam, hi lo ing. Tua nang kua na hiam a cih tak ciang, kei pen gamlak ah a kikopa maw, Topa hong pai ding lam a sialsakpa ka hi ci. Tua sungah Khazih maw, Christ, Christ a cih Khazih. Khazih, Christ ei pau a bang, Khazih, ahih kei leh Khrih, Khrih, Khrist, Khazih i ci zongin ah. Hih a khiatna pen bang hiam cih leh, the anointed one. Anointed one ci-in ah sathau kinilhpa hi-in ah, hih pen bang lai hiam cih leh Greek lai hi. Sathau a kinilhpa hi. Tanglai in ah Pasian in sathau nilhte pen bang hiam cih leh kamsangte, ahih kei leh bang kumpite. Tua ahih manin sathau a nilh khat, makai khat, a sawl khat pen Pasian in panpih ahi ve. A ginat kei leh pen Pasian bang ci a, aman thu hilh ahi ve. Mihingte in ah sathau a kinilhte peuhmah pen kisu thei lo. Tua ahih manin Lai Siangtho mun tampite ka sathau nilhpa na su kei un cih pen Lai Siangtho sungah tampi tak na om hi. Tua ahih manin Khazih zong pen Christ a kici pen ei pau a Khazih kici in ah Greek pau hi-in ah sathau a kinilhpa Mangpau anointed one hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua tak ciangin ah Messiah cih om leuleu hi ve. Messiah khiatna pen bang hiam cih leh, hih pen Christ mah hi. Christ mah hi-in ah Messiah pen Hebrew pau maw. Messiah i cih zong pen, Messiah i cih zongin ah mansak lo ni maw. A taktak Messiah kici maw. Hih pen Christ in ah Messiah. Hih pen Hebrew pau hi-in ah, a khiatna bang, sathau a kinilhpa cihna hi. Tua Johan a lian 1 a neu 19 panin ah, a lian 2 neu 25 dong na na en le cin ah, tua sungah kimu thei ding hi. Tua ahih manin hih sungah bang i theih ding bang om lai hiam cih leh, Rabbi, RABBI. Rabbi cih tak ciangin ah sia, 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 sia cihna hi. Rabbi. Rabbi maw. Rabbi. Rabbi cih ciang sia, sia cihna hi. Ina tua New, sorry, Zomi Standard Version bangah, ZSV, Rabbi ci ei ve. Ei, tu laitak ei tawina bel sia aw mah kici ina, kilamdang khol kei vakin tawh Rabbi a cih a tel lo i om leh sia cihna hi cihna gen nuam hiang. Tua ciangin ah, a neu 39na sim ni. A neu 39na. Lungdam hang e. Jesu in ah, hong pai un, come and see me. Hong pai un, ka omna mun, ka omna mun, hong en un, hong en un, hong mu un. Ci-in na sam in ah nitak nai 4 ci maw. Tua nitak nai 4 a cih pen Ya, naute khat in Mangpau in nong simsak uh dia. Verse 39. A gingtakin nong sim o. Hello. He said to them, "Come and see." They came and saw where he was staying and remained with him that day. Now it was about the 10th hour. It was about the 10th hour. The 10th hour. Tua pen a lian 1 a neu 39 ai na. 39 ai na tua. The 10th hour ci. It was about bang ci a? The 10th hour ci. Tua ina kamkap ina Marku, Mark a lian 15, a neu 25 hong en ina. Tua ciang ina lianpi ina John 19 verse 14. Tua ta nih sim le cin. I Zolai Siangtho ah dena nitak nai bang a ci pak a. Nai 4 ci ven maw. Manglai Siangtho the 10th hour ci. Tua ina neu ci khat, tuna mun lian ah ei a ding telkhialhna om lo hangin ah Jesu a kibawlsiat hun le a si hun lian a pen hih dan lian ah hong ki-at kha lo ahih manin ah Zolai Siangtho bek a simte a dingin ah kitelkhial thei, telhak thei ahih manin tawm ci khat gen nuam hi hang. Ina kapu nang hong sim dih o le tua dena. Mark. Matthew 15, Not verse Matthew, Mark. 5. Mark what? Mark 15 verse 25. Marku lian 15 neu 25 maw. Tua le lianpi ina John 19 verse 14. Marku a lian 15 neu 25. John bang a ci pak ka. 19, 14. I Zolai Siangtho na en kawmkawm un a, naute in simna tawh en ni. Mark, Mark 15:25. Mark chapter 15, verse 25. Now it was the third hour, and he It was what? The third It hour. was the third hour. It was the third hour. Okay? Pau, John 19 verse 14. Nang sim le lo lianpi nang. John 19, a neu 14. Tua ni pen. Hi lo, Manglai, Manglai. Sorry. Now it was the preparation day of the Passover, and about the 6th hour, he said to the Jew, "Behold your king." Okay, about what? The sixth. The 6th hour. The 10th hour, the third hour, and the 6th hour, ci maw. Zolai Siangtho tawh hi khat in nong sim uh dia. Marku lian 15, neu 25. A lem khat in nong sim ziau vo. Zingsang nai 9. Zingsang nai 9 ci ei. Zingsang nai 9 maw. Hih pen Jesu singlamteh tungah kikhai hun pen zingsang nai bangzah? Nai 9 ci. Tua ciang hih Zolai Siangtho nong sim leuleu diam. Sun kim laitak hun maw? Sun kim laitak pen nai bangzah hi ding hia? Nai 12. Okay. Nai 4, nai 9, zingsang nai 9, 12. I bialbual ahi ve. I Zolai Siangtho maw? A yang Manglai Siangtho hi leh the 10th hour, the third hour, the 6th hour. Kician mahmah hi. Judah mite na nai a sim tak ciangin ah, amau sawm, zingsang nai 6 pan na la kipan ahi ve. En, ni khat i sim tak ciang bang panpan i a? Bang 12? Sun 12 e. Zan 12 panpan i ve maw en. Ni khat a nai bangzah om? Nai 24. Okay. The 10th hour. A sawm, nai a sawm veina. Nai a sawm veina pen nai bang thei ding ei a? A sawm veina? Nai 4. Ya, nai 6 pai le 12, ya, nai 4. 4 PM. I Zolai Siangtho tawh kituak ci ni. Aiya, a thumna pen zingsang bangzah? Zingsang nai bangzah? Nai 9. Hih sungah nai 9. Nai 9. Nai 9 hi in, tua ciangin ah the 6th hour cih pen nai 12 maw? Nai 12 hi ven maw? Tua hi manin ah the 6th hour pen a bawlsiat panin ah 6 hour hi in, tua bawlsiatna panin ah a sih dong nai 3 hi in ah, nitak nai 3. Hih pen nitak nai 3 ahi ve. Neu cakhat kikhial pian maw? Tua hi manin ah tua i tel theih ding ken nuam hang ei. A kitel e tua ka cih. Nitak nai 3 a ngahna i tel ia. Ka limsuai siam, siam pha mel lo am pia. Hih the 6th hour pen koi pan kipan ci pak ia? The 6th hour pen koi pan kipan? Ha? 12 pan kipan. 12, ya, ya, 12 ciang cio. 12 pan the third hour pen bang? Nai 3, nitak nai 3. Ina neu cakhat, tawm cakhat ki hi khial pian maw? Ina neu cakhat, ei tua i theih ding. Hih sungah a neu 39na, the 10 hour ci pen nai 4. Ina Mang Lai Siangtho, the 10 hour ci zel. Kawl Lai Siangtho en le cun, nia nei li nai ci lo ai ve. Kawl Lai Siangtho maw? Ina Zo Lai Siangtho ei tel theih ding a, nitak nai 4 ong ci ziau ina, ong tel huai, tel nop bilbel ci ni maw? Cihnopna hih a hun a gennate pen, pawlkhat ten zong, tunung lungdam bawl lai a, ya, Sia Mungpi makaihna tawh kizui pawlkhat ten ah ong dong kik a ciah maw? Ong dong kik ina. Sia, zingsang nai 9 ina Jesu a si maw le ci ina. Zingsang nai 9 Jesu si lo maw? Bang hun a si ei a? Bang le? Nai 3 maw, nitak nai 3. Ina neu cakhat tua tel ding gen nuam a ngei. Khai le tua a banah pai leuleu ni ina. A banah tapa ci. Tapa i cih pen T a neu tawh kiat hi, a lian tawh kiat hi a? T a lian tawh kiat. Mang Lai Siangtho zong Son, S-O-N, Son, S a neu tawh kiat, a lian tawh, a lian tawh kigelh hi. Tua hi manin Kha Siangtho cihna limlim ah S a lian tawh kigelh in, tua ciangin ah Pasian i cih limlim a lian tawh kigelh maw? Tua hi manin ah Zolai khawng i at tak ciang zong, Zolai sinna bel i sam kei ven, P a lian mah i at den ding kisam maw? Tua ciangin ah Kha Siangtho zong pen K a lian mah i at den ding kisam hi. Tua ciangin ah Tapa cihna munah zong T a lian tawh i gelh den ding kisam mahmah hi. Ei mihing sung pana piang i tapate bel ai le bel T a neu tawh at ve ni na. Gentehna Topa Mung bang ahih leh, koi hiam a Topa Mung? T a neu tawh at ve ni maw? A hiang Topa Jesu i cih leh T pen bangci a lian tawh i gelh ding kisam mahmah maw? Tua pen i khelh, kikhial pahpah thei. Zolai lengtong kam khen dan a, tua le nang Zolai tan li sang a sang zaw kah ni a nong ci uh le nong dawng thei tuan sam kei ning hi. Tua hi na Son, Son of God, Pasian i Tapa i cih pen Jesu mi banga a hong pian tak ciangin ah Son cih pen a min hong dawk pan ahi ve. Tua masiah pen amah Pasian, God, oh, Elohim. Tua hi na Jesu mi banga hong suah tak ciangin ah, Son of God. Tua ciang bang om ei a? Father a cih, Pa cih zong om pan hi. A suah masiah peuhmah, Pa cih peuhmah. Min om nai lo. Mi banga hong suah a kipan a, Pasian Tapa. Maw, Pasian Tapa. Tua ciangin ah Pa cih tua hong om pan hi cih gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah tua Pasian Tapa in ah, bai a, thu, Greek mite in ah Pasian a san theihna le tel theihna dinga a kipat cilin thu na ma, tua thu Pasian tawh om in, tua thu pen Pasian hi a, thu tawh na khempeuh kipiangsak, thu tawh lo in a kipiangsakna khat om nawn lo hi. Tua om lo hi, tua thu in a nuntakna hong pia thei in, tua thu in a khuamial laka khuavak bangin tang a, tua thu mi bangin suak a, nuntakna nei hi. Cih dan a hong hi ten cia dan a den a i gulsuk, ang gulsuk daudau tak ciang a audience ahi Greek mite in, oh, Pasian i cih pen bel, no, Jesu i cih pen tu tawmah om hi lo a, tangtawng peka lei le van a piangsak Pasian na na hi ei ci hong um thei pan hi. Tua ahih manin ahi Tapa i cih zong pen, Pasian Tapa i cih pen Jesu mi bangah hong suah mate, Bethlehem ah hong suah masiah peuhmah Tapa cih peuhmah min kilo lo in ah, Pa cih zong om nai lo maw. Tua ahih manin ah Pasian Tapa, mihing lam pan i tak ciang mihing Tapa, mihing mi bangah hong suak cia, mi hihna 100, 100% zong hi in ah, Pasian hihna zong 100% ahi Jesu Pasian Tapa hi ci-in ah, hih Johan a lian 1 le 2na sungah teltakin ah kimu thei hi. Tua ahih manin tua Jesu in ah bang ci a, sathau a kinilhpa, Greek pau in ah Christ, ei pau in ah Khazih, ahih kei leh Khrih, Hebrew pau in ah bang Messiah. Amen i cih khiatna bang, amen i cih khiatna bang, thukim ing, lungkim ing cihna hi. Na thukim kei leh amen mawk piak lo ding maw. Tua ciang bang praise the Lord a cih bang, Topa min phat dih cihna hi. Hallelujah a cih bang, Hallelujah a cih bang, ha? Hallelujah cih bang praise the Lord maw. Hallelujah cih ciang phat un cihna. Yah cih ciang, Yah Pasian, Yah Pasian cihna hi na. I at tak ciang na Hallelujah hi na, i sim tak ciang Hallelujah. Hi pen mata. Hi bualbual e, Yangon a ci dan maw. Tua dan a i muk khawng kawisak bualbual pian Hallelujah ci le. Hallelujah khawng i ci le bel Zangkong a ci tawh kibang ahi ve. Maw, Hallelujah khawng i ci le pen Zangkong, Zangkong khuapi a ci tawh kibang in ah. Yangon khawng i ci nop le bel Hallelujah ci pian ni maw. Tua pen Pasian phat un cihna hi. Praise the Lord ci ciang Topa min phat un cihna hi. Amen ci ciang thukim ing, piang taktak hen. Mansa ing cihna hi maw. Amen ci khawng. Mi pawlkhat te pen lingto in a bangbang gen na amen peuh ci lemdam maw taw. A khiatna om khol lo taw zong maw. Thu bangbang gen na lo dah amen ci bangbang maw taw. Pasian min sang ta hen hong ci le en bang ci, amen i ci ding bek hi na. Aman bangbang gen na lo amen ci khawng peuh pan om thei maw taw. Tua ahih manin ah i lawh khempeuhte, Christ, Messiah i cihte khawng ah zong, Jehovah cih khawng ah zong maw taw, tua te i sun mailam ah a hun zui in ah pan pai toto ni in ah, tuni in ah i gen nop thubulphuh in ah tua Pasian Tapa i cih in ah Jesu naungek bangah hong suah masiah pen Tapa cih om lo, Pa cih zong om lo in amau pen Pasian, thumgawm Pasian, Pa Pasian, Tapa Pasian le Kha Siangtho Pasian in ah lei le van a pian a bawl ma, vantungah Lucifer te tawh amau tua sungah phatna le biakpiakna pia in ah, na na om i leitung bawl uh ciang zong amau na a semkhawm, amau i dinmun, amau i panmun tuamtuam a hun tawh kizui in ah hong kibang lo bek hi in ah thumgawm Pasian hi ci in ah gen nuam hi hang. Tua manin ah Tapa i cih zong pen Jesu hi in ah, Thu i cih zong Jesu hi in, tua pen bang ei a, Pasian hi, a neu zaw deuh, a lian zaw deuh ci om lo maw. Kha Siangtho i cih zong Pasian hi in ah, Pa i cih zong Pasian hi ci gen nuam hi hang ei. Topa'n mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Amen.